Tēnā koutou te whānau, ko Dave Marshall ahau, ko Rāwiri tōku ingoa Māori, nō Wanganui, nō Āti Haunui a Paparangi, Ngāti Ruakā ōku tipuna, e mihi ana au ki a koutou. I whānau mai au i Pātea, i tupu ake ai i Waverley, i Pamutana, i Wanganui. Kei Rangataiki e noho ana au, he kaipāmu ahau. Kei te mea tino pai ahau tōku whānau. He waiata, whakaaria mai. Whakaaria mai tō rīpeka ki au. Tiaho mai ka roto i te pō. Hei kona au titiro atu ai. Ko Ramate hei au koe noho ai. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.